soir, le pays pe pas a so deziem faz de dekonfinnman apartir de se samdi pou nepli bizin Work Access Permit e dimoun pou kapav sirkile san ord alfabetik e mem dimans. Toutfwa, ena touzour bann restriksion ki pou anviger. Patrick, bonsoir. Bonsoir Ruth e bonsoir tou bann oditer e tou bann dimoun ki pe swiv nou lor Facebook Live. Apartir de samdi, 6 er dimatin, ena enn seri restriksion ki pou leve, me sa ve pa dir ki tou pou permi. Enn seri daktivite res interdi, parmi ena bann rasanbleman relizie, bann aktivite kiltirel an piblik, bann food courts bizin res ferme, tou kom bann diskotek, bann park, bann sant de lwazir, bann gym, pou ne nome ke sela. Plis ke zame, bann zes baryer pou bizin et aplike dan tout sa riger e lavizilans pou de miz pou evit enn trwaziem vag. Ena ankor boukou kestion lor kouma pou fer respekte bann nouvel mezir e dot size konsernan sa pandemi COVID-19 la. Osi, sertin detay de sa nouvo dekonfinnman res ankor et explike ou dimwin et klarifie. Avek nou pou koz lor la, nou ena Joe Lesjongard, minis des Utilités Publiques ek portparol di gouvernman. Pou bann kestion, kapav telefonn nou lor le 208 4999 e le 208 4999. Bonsoir Joe Lesjongard et merci de votre présence sur ce plateau. Bonsoir Patrick, bonsoir Ruth et bonsoir les auditeurs de Radio Plus. Joe Lesjongard, dabor, gouvernman pe dir ki deziem faz reouvertir pe koumanse le 1er me, pe fini le 31 me. Apre sa, eski pou ena louvertir total? Premie Minis pa finn donn okenn indikasion a se zour lor sa. Donk, eski apartir le 31 me, le 1er zin dimwin, nou pe reouver partou, lavi pe retourn a la normal? Li bon ki nou pran inpe de lexperyans de lane dernier pou nou kapav explik inpe dan ki direksion ki nou ale an se ki konsern COVID. Le Premie Minis inn anons li. Mo trouv Ruth inn servi le mo de dekonfinnman. Deziem faz, ena, nou servi reouvertir. Wi. Mo prefer servi reouvertir, deziem faz de reouvertir. E mo panse pou ena bann lezot faz ziska ki nou ariv a la faz final de reouvertir. E a sak faz de reouvertir, mo panse ena plizier fakter ki le gouvernman pran an konsiderasion, e apartir de la, lerla, dan sa reouvertir la, nou trouve ki ena enn sertenn seri daktivite ki permet, e ena touzour enn lot seri daktivite ki pa permet. Donk, ziska ki, mo panse, nou ariv a la faz final, kot lerla nou rant dan enn reouvertir total, me mo panse ena plizier kiksoz ki pou reste. Mo'nn dir li ena kelke tan de sela, mo redir li, nou dan enn nouvel normalite, e mo panse ki ena kiksoz ki non selman pou res la pandan sa peryod de pandemi la, me ki pou kontigne reste dan lezane a venir, parski dan sa nouvel normalite la, li pa tous selman Moris, li tous lemond dan son ansam, e li pou enn zafer mondial. Konbien faz pou bizin ankor avan nou ariv sa faz final la? Ekoute, li difisil la a prononse konbien de faz. Me mo panse, sem, mo dir, si nou pran seki ti fer lane dernier e nou esey analiz seki pe fer la, mo panse nou dan enn bon direksion. Le Premie Minis inn dir nou ena ziska le mwa de zin. Mo panse si lasitiasion ameliore, be, nou riske swa gagn ankor enn faz, ouswa nou al ver enn ouvertir total si lesoz vreman, bann kriter ki pran an konsiderasion vreman la pou nou kapav, o nivo di gouvernman, pran sa desizion la, be, nou pa pou ezite pou pran desizion la. Me si lasitiasion, be, dezenere, e lerla, petet lerla bann lezot desizion ki pou pran. Apartir samdi, nepli pou bizin WAP pou sirkile, lord alfabetik osi pa pou aplike kan pou al sipermarse, laboutik, et cetera. Eski se pa enn risk ki gouvernman pe pran? La, nou kone lafin di mwa, dimoun pou al an mas dan bann sant komersial, petet dan bann sipermarse. Kouma eski pou kapav kontrol tousala, Joe Lesjongard? Lapolis pa pou kapav sir plas anmemtan, pena lemwayin, petet leresours mem. Donk, kouma, eski se pa enn risk la, ki ti, kan pe tir lord alfabetik, ki le gouvernman pe pran? Kone, lapandemi de COVID-19, tou seki nou fer riske. Selman li bizin enn risk kalkile. Mo panse, mwa, yer, dan lintervansion di Premie Minis, li'nn dir li, bann mo, le choix des mots inportan. E sa bann mo la, mo panse li bizin rezone dan nou lespri, disiplinn. Parski nou'nn gete kouma inn pase de par lemond. E nou ti dir, mo rapel mwa, a enn moman, lane dernier, lor enn intervansion, mo ti dir, e plizier dimoun inn dir li, viris la, li pa marse, li pa galoupe, viris la. Nou ki marse, nou ki galoupe. Nou ki fer viris la marse, nou ki fer viris la propaze. Le mezir, anou dir bann zes baryer, nou'nn trouv azordi lextrem inportans de sa bann zes baryer la. Si sak Morisien, dan son ansam, li respekte le zes baryer, be nou pou anpes viris la propaze. Me selman, dan lot kote, mo dir, taler la mo'nn dir dan sa nouvel normalite. Ki li le dir, set nouvel normalite la? Viris la, li pou la. Pa selman a Moris, me partou. Mintnan, quels sont ces gestes barrières? Se bann zes ki sinp. Dir ou met mask. Dir ou gard enn distans ek ou prosin. Dir ou servi hand sanitizer. Ou panse se bann zes sinp. Wi. Me selman, mo Eski sa pou respekte la, ou? Me dimoun, get sa. Dimoun inn bien konpran. Eski ou panse la, lapopilasion, dimoun bizin konpran. Azordi, plis ke zame, dimoun bizin konpran. Mo ankor trouv dimoun, olie met mask lor labous ek nene, zot met li lor likou. Lor likou. Be, dimoun la bizin konpran, dan sa ka la, non selman li pe expoz li, li pe expoz so prosin a sa risk d'être contaminé. Mintnan, dimoun pa pou konpran, avek otan de personn infekte, avek otan de mor, mo ti pe get sif avan mo vini, dan lemond antie, nou'nn ariv a 146, 147 milion de personn infekte. Nou'nn ariv a la bar de 3,1 milion de dese de par lemond. E toulezour, dimoun get lor televizion. Ena sertin pei kot la, par exanp, Lenn, seki pe arive. E mo dir li, mwa, kelkepar, se dimoun ki'nn fer sa ariv kot li'nn arive. Se poukwa, kan nou donn le konsign, e lerla nou bizin gete bann pei ki'nn reisi, bann pei ki inn afekte par sa, se kot so popilasion pran bann prekosion ki bizin pran. Mwa, mo'nn dir li, lapopilasion morisienn, dan so lansam, mo bizin dir, zot respekte le konsign e zot konsian de set sitiasion. Me nou ena enn infim minorite ki, anou dir, zot defie lezotorite, zot pa swiv le konsign, me sa infim minorite la, be, se zot ki pou repann sa viris la. Se poukwa ki mo dir, nou bizin pran konsians. Mintnan, ou'nn vinn lor dimoun pou sirkile san wap. Mo panse ki li korek sa. Wi, non, ma kestion se plito lord alfabetik, parski nou ti ena lord alfabetik, li ti bien disipline, donk sakenn ti pe, pa ti ena enn mas, pa ti ena enn lafoul, me azordi la, kan ou pe reouver samdi, ou pou gagn lamas ki pou desann, ki pou sorti. Wi. Si nou'nn resi fer li disipline par lord alfabetik, kifer nou pa pou kapav fer li otreman? Fodre nou vreman enn lepep indisipline, me mo pa krwar ki se leka. Mwa, mo panse sak dimoun bizin pran so responsabilite, dotan plis ki mo dir, nou'nn resi azordi ariv dan enn deziem faz de reouvertir. Me pa selman le gouvernman ki inn fer sa travay la. Se avek lapopilasion. Si nou kontign al dan sa direksion la e nou obzerv le zes baryer, be nou pou kapav viv dan sa nouvel normalite la. E mo redir, li fondamantal ki nou gard sa bann zes baryer la, parski nou ena inpe letan pou nou res avek sa bann zes baryer la, nou pa bes lagard, parski nou rant dan enn deziem faz de reouvertir. Okontrer, okontrer, nou kontigne al dan sa direksion la. Lerla, bann lezot aktivite ki interdi ou ki avek restriksion, nou kapav ouver. Me koman eski lezotorite pou asire ki tousala pe et respekte la? Non, lezotorite, get sa, de par lemond li koumsa. Ou rapel kan nou ti pas lalwa COVID-19, ti ena boukou dimoun ti kritike, "Ah, get ki pe fer, pe pas lalwa pou penaliz bann dimoun." Lemond an antie inn pas sa kalite lalwa la zordi. Mintnan, mwa, mo enn parlmanter depi enn sertin nonb dane, kan nou pas enn lalwa dan parlman, se a lapopilasion de respekte lalwa. Mintnan, si lapopilasion pa respekte, se apartir de la ke bann institision de Leta ki bizin asire ki dimoun respekte bann regleman, zot, zot pou zwe zot rol. Se la le rol de lafors polisier, asire ki bann dimoun respekte zot rol. E si bann dimoun la pa respekte zot rol, ena bann penalite ki inn prevwar dan lalwa. Me selman lane dernier, finn ena enn senario apepre similer, kot finn dekonfine par faz, donk kan ti ena enn dekonfinnman total ou enn reouvertir total, bann dimoun ti pe respekte plis ou mwin bann regleman, bann lalwa o debi, me apre, il y a eu un grand laisser-aller, hein, e donk nou retrouv nou dan enn sitiasion ki nou kone. Me sa, se let imin, hein, kan ou santi ou an total sekirite, a se moman la, ou bes legard. Se poukwa ki mo dir, ena enn kiksoz ki nou bizin pa tir dan nou latet. Se la nouvel normalite. La nouvel normalite ve dir ki bann konsign, por di mask, distansiasion sosial, servi hand sanitizer, sa li bizin reste sa. Ke se swa ou peti, ou gran, ou zenn, ou aze, ou bizin fer li. Fode pa nou bes legard a sa nivo la. Parski ki fer, dan nou bann faz de dekonfinnman, kouma ou'nn dir oumem, pou ariv enn moman kot, par exanp, nou pou les bann manifestasion kot ena lafoul tenir lie. Pa ve dir ki kan sa pou arive, be nou bizin lerla, be fer seki nou ti pe fer avan. Non! Non, mo redir, set nouvel normalite est là pou reste. Demin, kan nou ouver nou frontier, touris vini, be touris isi pou bizin respekte set nouvel normalite, parski dan so pei, li pou mem zafer. Alor, pou mwa, lapel ke je lans a nou popilasion, se ki nou respekte set nouvel normalite. A se matin, ti ena 98 ka aktif, me enn semenn de sela, finn ena deza enn kontaminasion, enn anfan de 7 an inn kontamine par so mama. Ou pa panse ki ena touzour enn risk de kontaminasion dan lakominote, an sasan osi ki azordi, kot nou'nn arive, nou pa finn gagn pasian zero, nou pa kone ki sa pasian zero la, alor ki lane dernier, nou ti kone kisannla pasian zero la ete. Anfin, les mo reazir lor premie, seki ou'nn poze, se ki nou ena bann ka. Nou pou ena bann ka ankor. Anou kler lor la. Nou pou ena bann ka ankor. Nou pou ena bann ka venan de lexteryer e kapav nou pou ena bann ka lokal. Nou, seki inportan pou lapopilasion, se bann ka lokal. Parski nou'nn trouve ki dan bann ka lokal, lerla nou ena bann propagasion o nivo de lakominote. Parski bann ka ki vini de lexteryer, zot rant an karantenn, zot ena zot period de karantenn, e lerla fer tou bann tes la, zot melanz zot avek lakominote. Par kont, bann ka lokal, kouma ou'nn dir oumem, right, nou ena bann dimoun ki teste, zot asimptomatik, kouma nou dir, e zot kapav res dan lakominote. Personn pa kone. Premie kiksoz ki inportan, e mo ti a kontan met lanfaz lor la. Kan nou demare lane dernier avek le problem de COVID-19, teste dimoun ti enn gran zafer. Me malerezman, a sa lepok la, nou ti kapav fer enn santenn ou 150 tes o pli ale par zour. Azordi, enn, nou'nn ariv a 5000 pase de tes par zour, e azordi, bann metod de tes pe evolie. Pe evolie. An Erop, zot pe vinn avek bann self-test, kouma nou dir. Tousala pe evolie. Seki nou trouve zordi, le nonb de tes ki nou fer permet nou definir enn sitiasion. Kan nou'nn gagn le problem apartir de set ane-si, ena enn zoli kiksoz ki'nn arive, se ki, olie ki nou ti'nn konfinn tout lil pandan tout set period la, le gouvernman inn devlop enn stratezi de zone rouge, zone rouge e didantifie le cluster. Savedir, nou segrege bann dimoun kot nou panse mikrob la pe sirkile, e lerla nou kontrol li. Me se sa stratezi la ki nou bizin adopte, parski nou, mo pa dir ki li a zero risk. Nou pou ena bann ka lokal. Ok? Me selman, seki inportan, kan ou'nn detekte enn ka lokal, ou'nn izol li, li dan enn cluster, ou fer ou contact tracing, e apartir de la, lerla ou kontrol propagasion la. Mo ti le dir enn zafer ki nou'nn dir pandan de mwa e de mwa e de mwa. E la, mo bizin dir enn kiksoz. Le contact tracing. Tou dimoun kone, se la meyer fason pou nou detekte. Or, si nou kapav fer li kouma nou pe fer li, se parski depi dezane, li existe dan nou pei. E mwa, mo panse nou extrememan bon kan bann ofisie de lasante fer sa contact tracing la, pou nou arive a kontrol propagasion di viris. Mintnan, kan nou'nn fer contact tracing, nou'nn detekte, mintnan, sa izolman ki nou koze la, li rant an ze, e lerla bann dimoun bizin respekte le konsign. Me à ce jour, patient zéro, nou touzour pa kone kisannla, kouma sa arive. Anfin, mo panse, o nivo di minister de la sante, bann dimoun ki exper dan le domenn, zot pe kontigne fer zot travay, e mo panse zot ariv a bann senario pou dir sertenn kiksoz, parski seki interesan la dernier fwa, se ke le patient zéro, nou ti kone, li sorti deor, li'nn vini. Wi, me azordi, nou touzour pa kone kouma. Anfin, mo pa dir nou touzour pa kone. Wi. Mwa, mo panse petet ena plizier, anou dir, senario. Senario, e mo panse ziska ler zot pankor finaliz enn senario ki, ou a dire, kone, ena enn zafer ki inportan dan fason ki zer COVID-19. Parski linformasion al telman vit, dimoun zordi konekte, e zot gagn linformasion. Kan ou kominik lor enn kiksoz, ou bizin bien presi lor seki ou kominike. Nou pou kontign lemision zis apre lapoz pib. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Best wishes from Waz on the occasion of Ramadan. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Deziem faz di konfinnman finn anonse yer. Donk, li pou efektif apartir di samdi 1er me. Avek nou pou diskit nou lor la, nou ena Joe Lesjongard, minis des Utilités Publiques ek portparol di gouvernman. Bann dimoun ki anvi poz kestion ou ki anvi gagn bann eklersisman, kapav telefonn nou lor le 208 4999 ou le 208 5999. Joe Lesjongard, nou ti pe koz mass testing o depar. Donk, eski pa ti bizin fer bann mass testing ozabor de bann sipermarse kot dimoun vini de plizier rezion, mintnan ki nou pe reouver enn tipe plis? Donk, eski pa ti bizin intensifie enn tipe plis le mass testing pou kapav trouv rapidman bann dimoun ki evantielman infekte? Mo panse o nivo di High Level Committee, zot inn ena premierman enn stratezi bien defini e zot inn ena osi enn lapros, anou dir, koeran, dan le sans ki nou ti'nn anklans seki nou apel mass testing a enn sertenn moman, kot vreman nou'nn fer, an konparezon avek dot pei, enn gran nonb de test sur la population. E pi apre, nou'nn rant dan lafaz de vaksinasion. Bout ou nou dir, pou nou dir, nou fer tou seki nou pe anvi fer. Li, enn premie zafer, nou bizin kapav mobiliz otan de resours. Mintnan, nou bizin kapav osi permet sa bann resours ki nou'nn mobilize la, zot repoze e ki zot pa dir, kouma nou dir, burn out an angle. Parski kan nou get seki pe arive dan lezot pei. La, mo get an Frans, zot pe pran Disney World, kot li ete, pou al fer vaksinasion, e zot pe antrenn bann ponpie pou al fer vaksinasion. Alor, resours li vinn inportan. Nou bizin kapav, anou dir dan enn fason bien kler, met nou bann resours kot li prioriter, mo panse. Me eski pa kapav fer li randomly, koumadir, pa tou le zour, me sa zot kapav konsidere, wi, non, mo panse de tan a ot, hein. Dan se ka, dan le ka ki nou pe koze, setadir kan nou rekonfine set ane-si, abe se atraver boukou de random testing ki nou kapav idantifie pa mal de ka pozitif. Mo panse sa random testing la, nou pou kontigne al dan sa direksion la, me selman mwa, mo le met lanfaz lor enn kiksoz ki inportan, setadir kouma nou optimiz nou bann resours la. Mo panse nou dan enn kanpagn de vaksinasion, avek vaksinasion non selman de frontliners e dan lapopilasion, me bann sekter prioriter. Par exanp, la, taler la, mo'nn konpran, parski mo kone sa kestion la ti pou vini pou bann kres, aster la pe koumans sa kanpagn de vaksinasion pou bann dimoun ki travay dan bann lakres, me osi le personel ki dan le sekter de ledikasion. Alor, tousala, mo dir, li mobiliz bann resours, nou donn nou le mwayin e nou pou avanse. Wi, zisteman, ou pe koz bann kres, donk ena boukou kestion de bann internot a sa size la, par rapor a bann kres, parski, bon, apartir de lindi, pli boukou dimoun pou al travay, donk ena nesesite pou ouver bann kres. Donk, a sa nivo la, ki pou arive? Mo ti le repran, parski nou aprann de lexperyans di pase. Se vre, kouma ou dir, pli boukou dimoun pou al travay. Mwa, mo ti pou lans enn lapel. Mo kone li deza la, zot inplimant li. Taler la, mo ti koz d'enn nouvel normalite. Sa nouvel normalite la, li osi konpran work from home. E nou bizin fer li vinn enn pratik kourant, ki li dan sekter piblik, ki li dan sekter prive, seki kapav travay de chez eux, zot pa bizin bouze pou al travay, zot bizin res lakaz. Mo panse li extrememan inportan, koumsa nou ena mwin dimoun lor semin. Mintnan, le kres. Ou kone, sa pandemi la inn demontre ki bann dimoun le pli vilnerab. Right? Nou'nn viv lexperyans la ena kelke tan de sela, e mo sezi lokazion, hein, parski enn dese, enn trazedi dan enn fami. Nou ti ena bann personn dialize ki'nn desede, me li atriste nou teribleman. E mo rapel, pandan set mem period la, bannla ti pe dir, wi, enn zanfan inn infekte, pa kone ki pou arive. Bann nouvel sorti, mem ki li pa ti vre, sa a lepok ki nouvel la sorti, me nou'nn gagn bann zanfan ki'nn teste pozitif avan. Alor, kan nou koz lekres, nou koz bann bebe, nou koz bann et imin ki si demin zot trouv zot dan enn sitiasion medikal difisil, zot pou le pli difisil pou, kouma nou dir, rekipere, pou swagne. Alor, nou prosed par etap. Premierman, tou sa bann dimoun ki pou get sa bann bebe la, zot bizin zot mem, premierman, zot santi zot rasire ki, right, nou proteze, nou pou kapav ale. E dezieman, le paran de sa bann zanfan la, zot osi, zot bizin santi zot rasire ki kan mo pe al kit mo zanfan dan enn lakres, abe, zanfan la, li proteze. Nou pa pou gagn sa bann problem la. Sa lasirans la, li inportan kan nou evolie. Me la, apartir de lindi, boukou bann paran pou al travay, Julie Djonga, ou pe dir flexi-time. Wi. Li vre, ena li, me kelkepar, pa tou bann anplwaye pou dakor ki touzour gard sa work from home la. Wi, me Ruth, mo redir ou, se sa, ki zot fer, ki bann paran la fer la? Se sa la nouvel normalite. Ou kone konbien kiksoz mwa mem mo ti anvi fer, me selman mo pa kapav fer li. Mo ena boukou kiksoz pou fer. Ena boukou. Bon, mo dir ou, mo donn ou. Non, get sa. Nou'nn ariv dan enn sitiasion azordi, de par le mond, kot nou bizin adapte nou ek sertenn sitiasion. E bann patron ki roul bann lantrepriz, parski get sa, nou pe fer enn lekilib ant, anou dir, lasante imenn de nou popilasion e, de lot kote, fer lekonomi fonksione. Sa zis ekilib la, li fer, e mo remersie le Premie Minis, li'nn dir li dan so lintervansion. Li fer kan nou dakor pou fer enn sertenn sakrifis. Li pa pou kapav otreman. E enn lot mo ki mo mem mo abitie servi, se asosie a sa sakrifis la, solidarite. Be sa solidarite la, par exanp, dan enn lantrepriz, enn patron, si li anvi so lantrepriz fonksione, li bizin so dimoun, be li bizin dan enn lespri de solidarite. Si enn koup vinn dir, get sa, pou le moman, mo pa pou kapav vinn travay, mo pou travay de lamezon, apar si li pa kapav travay de lamezon, apar si nou ena dan, mo dir ou, posibleman, ena bann ka koumsa. Kot nou ena mari, fam, be toulede bizin sorti pou al travay e zot ena zanfan. Lerla nou bizin trouve ki laranzman ki pou kapav fer. Parski nou pa pou kapav, kouma nou dir, on a case-to-case basis, nou get sa bann sitiasion la. Alor, mo redir, dan enn lespri de sakrifis, ena kiksoz pandan set period difisil la ki pou bizin arive, e dan enn elan de solidarite, le patron de se pei pou bizin kapav fer sertenn sakrifis pou ki lekonomi la, li evolie. Enn lot laspe, se le transpor. Donk, lindi, dimoun pou al travay dan bis. Donk, o nivo transpor, kouma sa pou pase? Eski pou ena touzour ladistansiasion fizik? Pou ena plis demoun, apartir de lindi, ki pou lor sime pou al travay? Wi, be nou'nn viv li lane dernier e nou'nn zer li bien. Nou pa'nn gagn problem. Set ane si, les consignes sont les mêmes, setadir ki dan transpor piblik, nou pou bizin respekte, mo panse le minis responsab, le minis Ganoo, inn fini enons bann zes ki pou bizin respekte, e mo panse nou pou bizin kontigne respekte sa bann la. Mintnan, si ena dimoun pe fer lake, wi, toulezour nou fer lake. Me set fwa si, nou fer lake an gardan sa distansiasion sosial la. Li pou inpe pli long lake la, me dimoun la pou gagn so bis pou li al travay. Mintnan, sa dimoun... Dan bis la, eski touzour pou... Wi, non, dan le bis, se obligatwar. Dan le bis, se obligatwar. Mintnan, kouma nou dir, hein, sak Morisien devan so responsabilite. Sak kontroler, sofer devan so responsabilite. Sak konpagni dotobis, li devan so responsabilite afin de respekte le konsign. Me osi la responsabilite personel, me kouma nou kone, sertin dimoun pa pe tro respekte bann reg, donk ena osi le kote enforcement. Donk, a sa nivo la, eski pou ena enn ranforsman de la surveillance, entre guillemets, pou ena enn enforcement pli sever? Be, mo panse, anfin, pli sever an term de personel ki pou ena sur le terrain, ki pou veye a se ki dimoun respekte le konsign. Mintnan, si nou anvi sorti dan sa deziem faz reouvertir e ki nou al dan enn lot etap, be, nou pou bizin, a se moman la, sak Morisienn e Morisien asim so responsabilite. E mo dir, pa kapav, enn parti dimoun pe swiv le konsign e enn infim minorite, zot pa le swiv le konsign, li pa fonksionn koumsa avek COVID-19. E se lerla ki nou met lepei a risk. Nou'nn trouv li ladernie fwa, kan enn sertin nonb de dimoun pa respekte le konsign. Kifer ena sertin landrwa ki nou bizin met dan zone rouz e enn sertin bann landrwa inn res lib de sirkilasion, natirelman an respektan bann konsign ki ti an viger. Parski inn ena dimoun ki pa'nn swiv le konsign. Alor, li pou kontigne koumsa si dan bann plas, bann dimoun pa swiv le konsign. Donk la, pou ena enn sertin nonb de aktivite ki pou repran apartir de samdi. Me ena ankor bann sekter ki pa pou travay pou lemwa de me. Eski bannla pou kontigne zot Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme? Ziska ler le gouvernman inn asim so responsabilite, mo panse nou konsian de la sitiasion, right? Le minis de Finans, anou dir, li pe fer tou seki ena kom mwayin pou kapav soulaz lapopilasion. E le gouvernman inn dir li klerman. E mo poz enn kestion dan ou emision. Si le gouvernman pa ti fer bann zefor ki'nn fer, ou imazinn ou kot lepei ti pou trouve zordi? Parski ena trwa faz de set pandemi. Enn premie faz, se tou seki tous a lasante. Enn deziem faz, se tou seki tous a lekonomi. E enn trwaziem faz, se sa faz sosial. Li inevitab sa. E nou'nn trouve dan sertin pei kouma zot inn travers sa bann faz la, e ena bann pei kouma arive a enn faz ki mo'nn mansione, zot trouv zot dan enn sitiasion extrememan difisil. Le gouvernman konsian de sa, nou'nn vinn de lavan non selman avek bann mezir, anou dir, kot inn pey Wage Assistance Scheme ou Self-Employed Scheme, me bann mezir sosial pou lapopilasion. Nou pa pou kapav, du jour au lendemain, nou met lapopilasion dan enn sitiasion difisil. Nou pou bizin kapav kontigne ed lapopilasion. Me selman, mo panse lapopilasion bizin konsian ki kan le gouvernman pe fer sa zes la, sa zes, mo redir li dan enn kontex de solidarite, se la kot lapopilasion, li bizin konsian e li osi, li swiv le reg ki bizin le pli, parski kan nou pe tir kas kelkepar, me pou bizin remet kas la laba, a enn sertin moman. Nou dan enn sitiasion ekonomik extrememan difisil, kom de par le mond. Setadir ki kan nou sorti dan faz COVID, be nou pou bizin fer doubleman defor pou ki nou kapav ratrap retar o nivo de lekonomi. Zot realize bidze dan kelke tan. Be, lerla nou pou konn inpe lasitiasion ekonomik, kouma li ete, e la, lerla nou tou nou pou bizin retrous lemans pou nou kapav ratrap le retar. Il est vrai que tou mezir ki le gouvernman inn pran, li dan enn kontex tre partikilie, lapandemi, e pou anpes ki dimoun perdi zot travay an gran nonb, e mo panse lapopilasion konsian de sa, e le gouvernman, li pou bizin zwe so rol ki li pe zwe. Nou vinn lor enn lot laspe ki inn retenir latansion lapopilasion, le dese de 11 pasian dialize. Konsey de Minis inn desid lamiz sir pie d'enn fact-finding committee. Eski se pa enn dezave pou le minis Jagutpal ki, a maintes reprises, y compris o Parlman, e dir ki pa bizin ena okenn lanket indepandan? E vandredi, limem li vinn anonse ki Konsey de Minis inn desid pou met enn fact-finding committee. Wi, li pa enn dezave ditou pou mwa. E mo trouv la ena dimoun pe vinn koumans dir sertin kiksoz. Avan tou, les mo sezi ou lantenn pou dir enn kiksoz. Mo'nn minis dan lepase, la mo minis, mo kone ki responsabilite enn minis ena. Le minis Jagutpal, se enn nouvo e zenn minis ki pe zer enn de sitiasion le pli difisil dan lemond. Ok? Mwa, mo salie so kouraz. Me anmemtan, mo dir, ou kone, le minis Jagutpal, li'nn dir seki li'nn dir. Me le Konsey de minis, li siprem. Nou ena bann diskision ki nou fer, sa se enn. E nou fer bann diskision an tout liberte. Sa se enn. Deziem, be nou bizin fonksionn an tout transparans. Sa li inportan. Nou konsian ki a enn sertenn moman, nou ena bann explikasion medikal. E sa explikasion medikal la, li pa zis pou Moris, de par lemond. Taler la, mo ti dir, ki kalite dimoun pli afekte par COVID-19, ki kalite dimoun, kan nou get an term de mortalite, dan ki kategori nou ena plis dimoun, me pena zis sa. Nou'nn tann dimoun koz tel zafer, tel zafer, tel zafer. Me se la le bezwin d'une enquête pou get sa sitiasion la dan tou so detay. Me nou atann 11 dese selman pou met enn lanket? Non, se pa kestion 11 dese, Ruth. Non, mo pa dakor, mo pa dakor. Le premie dese. Non, non, se pa kestion d'atann le dese pou met lezanket. Li pa sa. Enn dese, mwa, mo pe koz ek ou la, demin mo kapav fini mor mwa, mo kone ki pou arive, non. Le point n'est pas là. Le point, se kan ena enn sertenn nonb deleman ki monte a la sirfas e ki nou pran konesans de se eleman, be mo panse, kom enn gouvernman, li de nou devwar fer seki nou'nn fer. E li pa enn dezave ditou pou le minis Jagutpal, parski get sa, mo minis, se vre ki at the end of the day, kouma nou dir an angle, à la fin du jour, moi, j'assume l'entière responsabilité. Wi, me selman, le but de met enn lanket, se pou fer lalimier sur tou seki inn arive. Me tou le zour, li enn fe ki le minis Jagutpal, dan lasemenn dernie, mardi dernie, diran la PNQ, li'nn dir a plizier repriz ki pa bizin fer okenn anket indepandan. Li enn fe osi ki lor nou lantenn zedi, se sa ki mo dir ou, o moman ki li dir sa, lezeleman ki ena Me le Premie minis pa ti okouran de tou se eleman la deza? Non, me mo dir ou, ena plizier eleman, pena enn sel eleman ki motiv enn gouvernman pou met enn Devan sa bann fe la, ou pa kapav anpes dimoun panse ki se enn dezave. Non, dimoun, get sa. Mwa mem mo pans koumsa, mo redir ou, enn dese dan enn fami, se enn trazedi. Dotan plis ki enn dimoun ki dialize, li pe resevwar leswin pa la, depi enn bout letan li pe resevwar leswin. Selman, so leta de sante, li frazil, anou konsian de sa. Mintnan, apartir de la, seki et inportan, kouma mo dir, lexplikasion medikal, nou tou inn gagn lexplikasion medikal. Ena dimoun ki konvinki de sa lexplikasion medikal la, me ena dimoun ki pa konvinki de sa lexplikasion medikal la. Se poukwa enn anket indepandan ki kouver, anou dir, enn sertenn nonb de soz, pou vinn dir nou exakteman qu'est-ce qui s'est passé e kouma nou'nn ariv a avoir 11 personnes décédées du COVID-19 e sirtou 11 personn ki ti pe swiv enn tretman de dializ. Kifer enn fact-finding committee, pa enn komision danket, par exanp, kot bann hearing pou piblik? Wi, nou pa zwe, get sa. La, mo trouv lopozision inn lev sa, kifer enn fact-finding committee, kifer pa enn komision danket, kot Non, parski o non de la transparans, enn komision danket, bann hearing kapav piblik. Non, me la, sa lanket ki'nn mete la, li pa transparan dapre ou, sa lanket ki'nn mete la? Bann hearing pa pou piblik, hein. Ben, kan li pa piblik, quel est le problème kan li pa piblik? Mo pena okenn problem ek sa, mwa. Kan li pa piblik, quel est le problème? Se les personnes qui sont concernées ki bizin vinn dir ki ena. Enn piblik ki li pou vinn dir li? Li pa pou kone ki'nn pase. Seki et inportan, se les personnes ki ti konserne par seki'nn arive, vinn dir, si pa zot inn swiv le prosedir, si pa zot inn swiv le protokol ki ti'nn etabli. Pou mwa, se sa. Le rapor pou et pibliye? Sa, mo pa kapav dir ou pou lemoman. Mo panse, evantielman, kan inn ariv, rapor inn soumet, be le gouvernman, li pou deside. Kouma mo dir, si nou deside pou met enn lanket, evantielman, an tout sazes, nou a deside dan ki direksion nou pou ale letan rapor la soumet. Fact-finding committee pou pran so letan de tout fason, me antretan, ki pe fer pou anpes ki ena ankor dese parmi bann pasian dialize e ki ena bann nouvo ka a lopital de Sipar? Non, se pa kestion ki pe fer pou anpese. Mo panse deza, bann kiksoz ti'nn fer. Ekoute, tou, Ruth, ou bizin konprann zafer dan tou seki lezotorite fer. Nou fer pou pa ena dimoun ki desede de COVID-19. Parski enn realite ki ena, sa viris la, li touy dimoun. E li devwar non selman di gouvernman, me de tou seki son konserne. Tou seki son konserne. Par exanp? Be, ou le mo dir ou, parski mo tann kiksoz, mo isi, mwa. Bann dimoun ki travay dan le servis ospitalie, zot tou bizin respekte le zes baryer. Zot tou bizin pran bann prekosion ki bizin pran. Alor, si nou tou, nou pe pran sa bann prekosion la, se pou ki dimoun la, parski pou et infekte, lapersonn, nou kone li, kan nou fer tes, nou kone li infekte. On kone kel son le risk. Seki nou pou fer, se anpes ki nou ariv a sa sitiasion ki e de pli difisil, se ki enn dimoun perdi so lavi avek COVID-19. Me pou ne pa arive a sa, nou kapav ena tou lezekipman. Nou kapav ena tou le profesionel ki bizin, me enn sinp personn ki dan sa lasenn ki pou anpes sa la, li bizin zwe so rol plennman. Ou pa panse ki, antretan ki Fact-Finding Committee fer so travay, le dokter Jagutpal ti bizin step down antan ki minis lasante? Non. Mo repons se kler. Kifer, hein? Parski li pa parey kouma tou lezot ka. Parski li pa parey. Mo trouv lopozision. Me se le minis de lasante, wi, li kapav, li kapav, le minis de lasante. Kifer, ale, mo poz ou enn kestion, kifer ou pe dir mwa li ti bizin step down? Parski nou per atansion, li pou al fer enn kiksoz ki pa bizin fer? Non, de par so responsabilite antan ki minis, an atandan ki lanket fer, parski lanket la bizin fer. Me li pe asim so responsabilite, Ruth, fer seki li pe fer. Me lanket la pe fer lor li, lor lasante. Mwa, mo kone kifer lopozision pe rod so demision. Zot, zot fer politik. Nou, nou pa fer politik, nou. Nou, nou ena enn travay pou fer pou protez lapopilasion. Me si nou pa dan bann ka parey kouma bann lezot ka ki nou ti ete, nou pe, vouzot, mo pou dir enn zafer, la mo'nn ekout ankor, taler la, kouma apele? Lopozision pe koze, mo'nn tann le depite Boda osi koze. Me zot, zot fer politik, mo'nn dir mwa. Bon, gouvernman osi fer politik, hein? Non. Nou fer politik dan enn kontex rezonab, mo pe dir. Nou pa sorti andeor limit depi ki nou'nn koumans zer COVID-19. Dakor, me pou latransparans, e petet, dan sa ka la, le dokter Jagutpal ti kapav step down an atandan ki sa komite la fini. Lefet de met enn anket, se deza an tout transparans. Lefet de nome lapersonn ki nome pou prezid sa lanket la, se an tout transparans. Mo pa trouve ki bizin plis transparan ki sa, Ruth. Ou pa panse li pou ena enn move persepsion dan lapopilasion? Non, mo pa, non, mo pe redir ou, se sa lapersepsion ki lopozision pe anvi lapopilasion ena. Mwa, mo pa dakor avek sa. Mo donn ou enn lot lexanp ankor. Kone, Morisien bizin reflesi lor sertenn kiksoz pandan COVID. Mo get lexame ki ena pou bann zanfan. Hein? PSAC. Ki ti dir bann zanfan? Pa bizin al konpoze. E erezman, ti ena enn dimoun ti poz enn kestion, ti dir, "Be bann ki'nn dir bann zanfan pa al konpoze, bann zanfan la pa'nn al konpoze, lexame inn fer. E laplipar de bann dimoun, zot zanfan inn al konpoze. Me bann seki pa'nn al konpoze la, ki pou ariv zot aster la?" E nou reflesi dan ki sitiasion nou ete aktielman. Le minis Jagutpal pe zer enn sitiasion depi lane dernier, li pe vini, vouzot. Li, azordi, nou bizin dir, antan ke minis dan le Konsey de Minis, se li ki tou le vandredi vini, vinn brief lor lasitiasion. Right? Li'nn amenn, anou dir, lazestion de set pandemi kot li ete zordi. Mo redir, li malere ki ena dimoun inn perdi lavi e mo prezant mo sinpati la, mo lor zot radio, a tou sa bann fami ki andeye la. Me kelke soz pa finn marse, anfin, kelke soz, enn soz ou plizier soz pa finn marse. Anfin, mo get sa, mo redir ou, mwa, mo pena lezeleman dinformasion pou mo vinn reponn ou. Se poukwa, mwa, kan nou ti diskite. Non, mais les conséquences sont là, hein, les faits sont là. Oui, les faits sont là, hein. Les faits sont là. Selman, mwa, mo pa le dir sa lor lantenn, parski li pa korek pou dir li, parski ena dimoun inn perdi lavi. Me nou bizin get osi, de lot kote, le gro travay ki'nn abat par le personel ospitalie. Ou pe dir ki lopozision pe kritike, me dan ou prop gouvernman mem, ti ena enn dimoun ki finn tre kritik, Ivan Collendavelloo, li mem finn dir ki finn ena enn omisid, enn karnaz konsernan bann pasian dialize a Souillac. Wi, mwa, mo panse, mo konpran Ivan Collendavelloo dan enn sertenn mezir, mo dir. Parski kanmem, ou kone, nou kone ki li konn sa domenn la tre bien, e mo panse li'nn dir lesoz, li antan ki enn ansien minis, li'nn dir lesoz antan, anou dir, Wi, li mem, li enn dialize, li'nn dir li, hein, anfin, li enn dialize. Ale, right. Right. Enn pasian, wi. Enn pasian. Mo panse il y a beaucoup d'émotions. C'est pourquoi, des fois, dans le choix des mots, nou ena tandans a exprim sa lemosion la. Me li osi finn tre kritik, hein, sur tout sak... Non, me li gagn drwa et kritik. Mo redir, li gagn drwa et kritik. Me se dan le choix des mots. Li, li'nn swazir pou servi sa bann mo la. Si mwa, mo ti pou intervenir lor la, mo pa ti pou swazir. Petet sa bann mo la, mo ti ava swazir lezot mo. Pou mwa, mo trouv sa koumsa. Me mo konpran, kelkepar, so lemosion. Me selman, anou dir li, tout an konprenan so lemosion, mo panse, mwa, anfin, mo espere, inn ena bann diskision ant li ek le minis Jagutpal, ant li ek le Premie Minis, e apartir de la, inn ena sertenn kiksoz, kouma nou dir, ki'nn pran an konsiderasion. 17h19, lor Radio Plus, nou mark enn poz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan, ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes, KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivraison avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Avec nous sur le plateau, le ministre Joe Lesjongard. Donc, nou pe koz lor la deuxième phase de réouverture e osi ki so bann konsekans. Donc, un peu plus tôt, nou koz inpe lor fact-finding committee, me Joe Lesjongard, nou vinn lor lakanpagn de vaksinasyon. Mintnan, nou trouve ki li pa enn tre gran sikse. Nou finn ariv an me, E nou ankor a preske 12 % de la vaksinasion de la popilasion. D'une part, ena ankor boukou dimoun ki pa konvinki de la vaksinasion e de lot, nou pena mem vaksin. Donk, kouma nou pou fer pou ouver nou frontier? Mo pou dir ou enn zafer, lakanpagn de vaksinasion de par lemond, linn parey. Quelles sont les raisons ki fo konprann? Mo krwar, se pou la première fois dans l'histoire de l'humanité ki'nn bizin trouv bann vaksin an si peu de temps. Parski kan devlop enn vaksin, li ena tout enn prosedir a swiv. Dan se ka la, inn bizin swiv bann prosedir la dan enn tan rekor e dan sertin ka, anou dir ki pa'nn swiv le prosedir a 100 %. An dizan sa, be, li met dan lespri dimoun enn sertenn insertitid. Dès le départ, dan lemond. Enn sertenn mefians osi. Wi, mefians, vwala. Mo prefer mefians ke insertitid. Mersi. De par lemond, inn ena sa mefians la dès le départ. Be, li inpe normal ki dan Moris, dimoun inn parey. Sa se enn. Deziem, mo panse nou bizin realize ki nou bizin fer vaksin pou tou dimoun lor sa planet la. Tou dimoun lor sa planet la inn bizin fer vaksin. Mintnan, lemond, kouma li ete depi enn sertenn nonb dane, be, kouma nou dir sa? Gro rekin manz ti pwason. Mo panse zot inn swiv kouma ena bann gran pei ti rod akapar vaksin pou zot. Epi, pou met enn kanpagn de vaksinasion dibout, li pa evidan, parski ou plas enn komann. Ou gagn konfirmasion, konfirmasion li la, ou kone kan ou pe resevwar li. Me pou le vaksin kont COVID-19, li pa'nn koumsa. Finn pas boukou komann. Inn pas boukou komann, me selman bann konfirmasion, li pa, on va dire, kouma dir, let a la pos zordi. Ou'nn trouve ki'nn arive, nou pran le ka de vaksin AstraZeneca. Ou'nn trouve dan Linion Eropeenn ki'nn arive, ki sa sinema ki'nn fer avan ki aksepte vaksin la. Alor, li'nn koumsa. E la, li bon, mo lor plato, mo dir, nou bizin remersie Lenn. Parski nou'nn demar nou kanpagn avek led de Lenn. Alor, li inportan ki nou konpran sa bann soz la. Mintnan, kan ou pas enn komann, zot pa donn ou tou enn kargezon. Zot donn ou bout par bout. Me azordi la, nou'nn ariv zis a 12 % e nou sipoze Non, be, non, get sa. An out. Donk, eski lavaksinasion, kelke par, Ou realize, nou'nn ariv preske, kouma ou dir, a 210 000 personn vaksine. Ou realize kan nou ti pe komanse, mem kan nou ti ena 200 000 doz dan pei, right? Nou ti pe fer pa plis ki 200, 300 vaksin par zour. Epi apre, nou'nn gagn nou vites de krwazier. Nou bizin konpran bann kiksoz koumsa. Parski se nouvo, Ruth, sa kanpagn de vaksinasion la partou. Me inn ena enn sertenn apreansion de lapopilasion. Epi apre, ou mem ou'nn trouve, be, dimoun pe fer lake pou al fer vaksin. Mais aujourd'hui, où en est-on avec les commandes des vaccins? Non, le komann, kouma mo dir, inn pas plizier komann. Nou an atant de konfirmasion, me nou pa pou aret sa kanpagn la, parski ou bizin realize. Nou ti koumans vaksin avek ki vaksin? AstraZeneca. Covishield. Apre, nou'nn vinn lor Covaxin. La, Sinopharm. Sinopharm. Prosin, nou pou al lor Sputnik. Alor, li pou koumsa, parski ou pa pou kapav dir ou pran enn gro kota vaksin de sa mark la, bann la pou donn ou pou fer li. Me eski nou'nn gagn enn konfirmasion valer di zour? Mo redir ou, Dizon pou Sputnik, parski dan lemond dozordi la, pena okenn konfirmasion. Ou realiz ou, pou Linion Eropeenn, Litali ti pe kasiet vaksin. Lane dernier, ou rapel lekipman ti vinn lor tarmak enn aeropor an Chine, pou enn pei, lot pei, kokin i ale, ou pena okenn konfirmasion. Non, se sa ki mo dir a lapopilasion. Kan nou gagn vaksin, kan li la, ale, al fer zot vaksin. Parski lanbision, se de rouvrir les frontières, wi, fer bann touris vini d'ici le mois d'août, c'est ce qui a toujours été, enfin, dabor ti dir zilye, apre ti dir out. Nou a apepre 3 mwa di mwa de out e res ankor 500 000 dimoun a vaksine. Donk, eske liminite kolektiv tien touzour pou la, eski se touzour enn kondision sine qua non? Wi, be, li inportan sa. E kouma nou pou vaksine 500 000 dimoun an 3 mwa? Ekoute, mo redir ou enn zafer. Nou ti koumans fer vaksin 400 dimoun par zour. Nou'nn arive a avoir petet 5000 dimoun pe fer vaksin dan enn zour. Me nou bizin kapav ogmant lakapasite e lasante bizin kapav trouv de resous. Non, me ena enn problem la, nou pena vaksin. Taler la, mo'nn pran, non, be, non, atann, mo dir ou, nou pena vaksin pou lemoman, nou bizin ouver nou frontier. Donk, eski herd immunity, nou pou resi atenn? Mo poz ou enn kestion. Pou reouver an out. Wi, twa, ou pe poz mwa enn pake kestion, mo poz ou enn sel kestion. Dan set kanpagn la, dan le program ki'nn etabli, right, ziska ler, nou pa'nn respekte seki bizin respekte. Nou'nn respekte. Il est vrai, dan lavi, mo redir li, dan lavi, mo kapav leve gramatin, mo dir mo pou al ariv biro 9 er 10. Me kapav ariv mwa enn ti zafer, olie mo ariv 9 er, mo ariv 9 er 10, 9 er 15. Donk, eski li probab mintnan ki la reouvertir de frontier osi, li dekale ankor? Dan set nouvel normalite, tout est probab. Mo poz ou enn kestion, nou fer kanpagn de vaksinasion, sitiasion redezenere ankor, ki pou arive lerla? Kisannla kapav dir demin ki rezerv nou dan sa lemond ki nou pe viv la? Donk, nou touzour pena okenn sertitid. Insertitid, alor. Non, se pa ki pena okenn sertitid. Nou'nn met enn program, le gouvernman inn met enn program, li pe swiv so program, nou pe fer le maximum pou nou gagn nou kargezon de vaksinasion, pou nou kapav al dapre nou program. Be, se seki nou bizin kontign fer. E ki pou fer lakomann pou le vaksin de Ris, Sputnik, eski se enn donasion? Eski gouvernman pe aste sa bann vaksin la? Get sa, se pa, mo pou dir ou enn zafer, li pa enn donasion. Gouvernman pou aste vaksin. Li inportan ki nou kone kot nou gagn donasion, nou gagn donasion. Kot nou pou bizin aste, nou pou aste. Me fode pa lapopilasion gagn, fode pa lapopilasion gagn traka. Tou depan, kouma mo redir ou, ki kantite nou pou gagne. Me, li pa enn zafer ki fix. Kapav dir ou pou donn ou tan doz vaksin, zot pe prodwir, enn irzans leve lot kote, ou bizin done, mo donn ou enn lexanp. Lenn azordi, ki desizion ki Lenn inn pran? So vaksin pa pou kit so pei. Pourtan, o debi, ki zot ti pe dir? Be, nou pe prodwir, nou pou, pou lemond. Pou lemond. Be, zordi ki desizion zot bizin pran? Samem ki mo dir, nou pa kapav, la, avek konfirmasion, dir sertenn kiksoz. Me selman, tou seki ti bizin fer, nou'nn fer. Mintnan, nou les lasitiasion evolie. Apre, ena lot, ou ti pe koz mefians o depar, me lamefians est toujours là, hein, donk nou bizin vaksine ankor 500 000 dimoun an pe de tan. Kouma konvink bann dimoun la pou al vaksine? Get sa, mo panse, nou ena bann kanpagn de sansibilizasion. Mo redir, mwa, mo konpran, mwa, ki ena enn sertenn mefians de lapopilasion. Mefians la, li pou touzour la. Selman, mo pou dir ou bann lexanp. Par exanp, dan enn fami, si enn per de fami, li'nn ale, li'nn fer so vaksin, ena dimoun ti dir, "Eh, pa fer sa vaksin la, dife lor twa." Me selman ena dimoun inn fer, letan li'nn fer. Ki li dir? Mwa, letan mo ti al fer, mo partaz enn linformasion. Letan mo ti al fer mo vaksin, mo ti fer sa dan parlman, mo salie sa polisie la, se enn polisie, letan avan mo al fer mo vaksin, li dir mwa, "Joe, pa bliye, kan ou fini fer vaksin, bwar enn Panadol kouma ou rant lakaz." Mo dir li, "Kifer?" Li dir mwa, "Gagn kourbatir." Mo dir li, "Ena lot kiksoz ki?" Li dir mwa, "Non, Joe, zis sa kourbatir la." Efektivman, mo'nn rant lakaz, mo'nn bwar enn Panadol, mo ti'nn gagn mo kourbatir, landime mo'nn korek. Lerla kan ena bann kamarad ou bann fami ki koz ek mwa, mo dir zot, mo dir, "Pa gagn traka, pou gagn ti douler, me pa plis ki sa." Se sa, koumsa nou rasir dimoun. Koumsa ki lapopilasion, pardon, bizin evolie. Nou pa kapav dan lapopilasion, dimoun vinn dir, "Eh, pa al fer sa vaksin la," san ki li kone, bez divan si to fer sa vaksin la. Me la, li pa bon. Me dan le Konbien vaksin nou'nn fer ziska ler ki nou gagn problem dan Moris? Pa ena. Alor, se poukwa sa, li rasir lapopilasion pou zot al fer vaksin. E mwa, mo dir, bizin, si nou anvi demin evolie, anou dir, kouma nou abitie dan enn sertenn normalite, me nou bizin fer vaksin. Me si nou pa pe reysi atenn sa sif la, si nou pa... Non, nou pou atenn sif. Kouma mo dir, le gouvernman fer le maximum. Kifer nou pena vaksin, pena vaksin, soz inn vini la. Be apre, lerla lot komann, lot komann. Ale, ou le mo dir ou enn zafer? Nou pran tou sa vaksin la, nou amenn la. Nou pa kapav fer sa vites vaksinasion la, me vaksin la, li pa expire sa. Donk, eski sak mwa nou pe gagn konn... Me nou, ena tousala pran an konsiderasion. Non, me eski nou, dizon, nou garanti ki apre Sinopharm, ena enn batch ki pe vini la? Me pou bizin ena enn batch ki pe vini, kan nou fini. Pou bizin, donk. Pou bizin. Be, ou pe poz mwa enn kestion, ou pa dakor ek mo repons. Un jour ou l'autre, ena enn batch ki vini. Me pou vini. Un jour ou l'autre. Pa un jour ou l'autre. Dan le program ki'nn etabli. Donk, sa ve dir nou kone kan prosin batch pe vini. Wi. Nou kapav dir nou kan, nou kapav, ou pe dir nou. Mo redir ou. E donk, nou bizin kone kan pe vini. Me, wi. Kan prosin batch pe vini? Mo pena linformasion kan prosin batch vini exakteman. Donk, eski sa pa... Me li pe vini dapre le program ki'nn etabli. Me eski sa pa sem le dout mintnan dan la... Non, mo pa le ki sa sem le dout. Samem ki mo dir, zot bon, zot bon, non, zot bon lor poz kestion lor zot radio. Mo pa le sorti la an lesan de dout dan lespri de lapopilasion. Mo redir, ziska ler, kan inn bizin fer vaksin, le gouvernman inn asim so responsabilite, inn fer lapopilasion vaksine. Non selman sa, ou pou gete la, paralelman, nou pe fer vaksin kont lagrip. Savedir nou pe atake sur tous les fronts. Nou donn enn time frame pou vaksinn enn sertenn poursantaz de lapopilasion pou nou gagn sa iminite kolektiv la. Le gouvernman pe fer le maximum pou nou respekte sa letan la. Se poukwa ki mo lans enn lapel a lapopilasion. Zot bizin fer zot vaksin e sorti pou al fer zot vaksin. Kelkepar, le retar ki ou pe dir, se parski, e mo redir, mo konpran, o depar, ti ena enn sertenn mefians de lapopilasion, bann dimoun pa ti le sorti pou al fer zot vaksine. Mintnan ki nou konpran ki si nou anvi protez nou, nou bizin vaksine, lapopilasion bizin sorti pou al fer zot vaksine. Merkredi, ti pou ena enn vol sorti Lenn avek bann travayer etranze ki ti pou vini. Donk, finn ena enn presion popiler, bann dimoun pa'nn dakor, mem lopozision finn exprim so dezakor, e le gouvernman azordi inn bizin retourn lor so desizion. Donk, kifer le gouvernman inn retourn lor so desizion finalman? Wi, me li pa enn problem ki'nn retourn lor so desizion. Li pa enn problem ki lapopilasion fer enn presion. Selman le gouvernman, kan bizin asim so responsabilite, li asim so responsabilite. Parfwa, dimoun dir, "Ah, enn gouvernman ki pa ekoute." Me nou ekoute, nou pran nou desizion an tout sazes, nou pran nou desizion kan nou pez le pour e le kont, e le Premie Minis inn toultan dir li, lasante so popilasion pas avan tout ot soz. Me selman, ena laspe ekonomik, ena laspe ki pei la bizin avanse. Me kan nou trouv ki ena enn sitiasion ki kapav, anou dir, nefas pou lapopilasion, be, pena okenn problem ki enn gouvernman sanz so desizion. Eski, Ruth, ena enn problem ki enn gouvernman sanz so desizion? Mwa, mo poz ou kestion la. Non, be, mwa, mo pe poz ou lakestion, kouma ou fer? Ena enn problem ki gouvernman inn sanz so desizion? Non, okontrer. Mwa, mo panse enn gouvernman ki est à l'écoute, se enn de meyer gouvernman ki enn pei kapav gagne. E lapopilasion, li bizin ena so revandikasion parski nou viv dan enn demokrasi. Me selman, bizin fer li dan le reg de la demokrasi. Sa, li inportan. Mo ena enn kestion spesifik par rapor a sa, mo pa kone si ou ena repons la avek ou. Donk, savedir, le vol la, li pou kontigne vini, li, hein. Me selman pa pou ena bann travayer Larsen and Toubro lor la, me selman pou ena bann lezot ki ti, bann Morisien ki ti laba pou bann rezon medikal, et cetera, et cetera. Me selman pou bann travayer indien, ti fer, avan pran desizion pa fer zot vini, ti ena enn desizion pou fer zot pas enn mwa an karantenn. Wi. Eski sa pou aplik osi a bann Morisien ki pou vini lor sa vol la, bann ki ti stranded? Anfin, mo pena repons la, hein, parski mo pa kone sa desizion ki zot pe dir la. Mo isi, mo'nn tann sa laradio, mo pa konn bann detay de la desizion ke le gouvernman inn pran. Wi, wi. Right? Mo pa kapav reponn zot. Me efektivman, right, pou le travayer, ti'nn pran la desizion ki pou ena enn semenn. Enn semenn laba, trwa semenn isi. Isi. Ok. Me la, pou ena bann lezot dimoun, bann Morisien ki stranded, mo dir zot, mo pa kapav reponn zot parski mo pena sa linformasion la avek mwa. Me li bon ki nou dir la, se ki ou pe dir li, mwa osi mo tann mem zafer, setadir ke le travayer etranze, zot pa pou lor sa vol la, me bann Morisien ki'nn stranded, swa zot inn ale pou de rezon medikal, swa zot enn etidian, zot pe retourn dan zot pei. Lekol sipoze repran mi-zin, donk eski nou pe touzour al dan sa sans la? E si ena enn nouvel kontaminasion dan lakominote, ki ariv le sekter de ledikasion? Mo panse, mo redir, si ena enn nouvel kontaminasion, li pou depan lanpler de sa kontaminasion la. Sa se enn. Deziem, si nou ena sa kontaminasion la, kouma nou zer set sitiasion? De lot kote, mo'nn dir li, ceux qui sont plus à risque, se touzour bann zanfan ou nou bann gran dimoun. Il est hors de question ki pou expoz nou bann zanfan a enn sitiasion de sante kot zot lasante kapav deteryore. Par kont, seki nou pran an konsiderasion, se fer tou le neseser. La, la vaksinasion du personnel de ledikasion inn koumanse, se fer tou le neseser pou ki lekol repran dapre kalandriye ki'nn anonse. Mintnan, anou gete kouma sitiasion evalie. Ou kapav dir sitiasion pou deteryore, me sitiasion kapav ameliore osi. Alor, nou, an tan e lie, nou a get lasitiasion. Donk, nou pou mark enn poz pib e zis apre, nou pou pran lapel dez oditer. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Découvert nouveau Mil Spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable qui bon pour l'environnement, 100% local, li disponible partout dans l'île. En plus, même pas besoin garde dans frigidaire. Nouveau Mil Spread, mille fois. Radio Plus, au cœur de l'info, la suite. Pe koz lor deziem faz de reouvertir ki pou koumanse apartir le 1er me. Nou pou pran lapel dez oditer. Avek nou sur le plateau, nou ena le minis Joe Lesjongard. Dans la direction de Beau Bassin, nou ena Morvan avek nou. Morvan, bonsoir. Oui, bonsoir tout le monde. Bonsoir, monsieur le ministre. Bonsoir. Nou ekout ou kestion. Oui, justement. Étant donné ki nou pe dekonfine partielman, e kouma monsieur le ministre inn dir, nou bizin ratrap le retar du kote ekonomi, e étant donné ki nou pa gagn drwa rasanble plis de 10 personn, et cetera, mo pou demann lakestion, kifer eski li zistifie ki finn ena le 13 avril, konze piblik inn mintenir, e an mem tan le 1er me pe mintenir li, konze piblik? Kifer nou pa profit lokazion, sa de zour, bon, enn zour fini ale, le 1er me, nou gard li enn zour normal, a se moman la, nou ratrap retar ki nou perdi. Se sa lakestion. Mersi. Mersi boukou, Morvan. Joe Lesjongard. Mersi, mersi, monsieur Morvan, pou kestion. Le 1er me, se lafet de travayer. Li difisil a dir la, hein, valeur du jour. Taler mo'nn dir, tou seki nou fer, nou fer dan enn espri de sakrifis e dan enn espri de solidarite. Se lopinion de monsieur Morvan, mo pran not me mo pa ti pou reazir. La valeur du jour, c'est beaucoup plus les travailleurs. C'est vrai, avek enn zour de travay, li ve dir boukou dan lekonomi nou pei. La fête du travail sacrée. Ah ben, sa osi, wi. Nou al an direksion de Port-Louis, nou ena Jérôme avek nou. Jérôme, bonsoir. Oui, bonsoir. Ekout ou kestion. Oui, kestion, non, deza, si mo ti kapav felisit lonorab le minis, hein, felisit li par rapor a fason ke zot pe rod manipil dimoun par rapor a ke zot pa pe vinn drwat ver laverite. Mo'nn ekout lemision depi komansman. E mwa, mo kestion pou vinn alafin, me zis enn refleksion. Wi. Vous savez, kan nou ekout bann onorab koze, bann minis, a sak fwa koumsi bann Morisien pa konpran nanye, pa konn nanye. Mizapar ki nou pa enn politisien, me nou tou ena mem lekol. Ok? Nou tou konpran ki pe pase dan Moris. Kan nou fer pou reponn enn kestion ki tre sinp, sa mwa agas mwa, vreman. Ma kestion ete deza, le 13 avril, sete zour ferye, wi, me dimoun ti kapav marse normal dan Moris, me poukwa bann dimans sak fwa ti ferme? Donk, eski sa lockdown ki'nn mete la, se selman sir papie, teorikman, me an pratik, li pa pe servi nanye? Mo sot travay, kan get dimoun pe deboute lor bus stop Trianon, se inkrwayab. San 1 met distans. Kan nou get trafik Phoenix ziska Trianon, se inkrwayab. Eski vreman nou dan konfinnman? Eski vreman se enn lockdown? Ou se selman sir papie pou fer krwar ki vwala, Moris pe zere, Moris covid safe, me ofon nou pe gangrene. Ok. Mwa, pou mwa, se vreman enn zafer vreman aberan. Kan nou trouv misie le minis pe vinn koze, pe vinn tourn otour dipo, nou pe dir lot pa responsab. Par exanp, le ka de misie Jagutpal. Pou mwa, personelman, le premie ka ki gagne, ki'nn mor, nou bizin pran li kouma enn case study. Nou al gete si vreman li mor par le covid e non pa nou atann 11 dese. Mersi Apadou pou bann komanter. Donk, li pe dir ki ena diferans ant le diskour e larealite, selon li. Ou kone, mo redir, mo'nn ekout avek atansion misie Jérôme la. Non, Apadou. Apadou, misie Apadou. Li'nn melanz enn pake zafer dan so lintervansion. A okenn moman, dan mo lintervansion, mo'nn dir ki lapopilasion dan son ansanm pa pe swiv le konsign. E li mem li'nn vinn konfirme taler la, kan li pe koze, li'nn dir li'nn pas tel plas, li trouv bann dimoun. Mo redir, se enn infim minorite ki pa respekte le konsign. Me le problem, se ki kan pa respekte, le risk son enorm. Sa se enn. Deziem, li dir li pas lor tel bus stop, li trouv dimoun pa pe, be, dimoun la, zot bizin konsian de sertenn kiksoz. Mo panse, parski sa dimoun la, letan li pe rant so lakaz, li pa pe zwenn etranze dan so lakaz li. Kan li pe rant dan so lakaz, li pe zwenn so fami. Li pe zwenn so madam, li pe zwenn so zanfan. Si ena pou al kontamine, e pa zis etranze ki li pou kontamine, li pou kontaminn so fami isi. Sa se de. Trwaziem, li'nn vinn dir, be, lor papie, nou pe dir sertenn kiksoz, dan larealite, se otre soz. Ah be, si nou ariv a enn deziem faz de reouvertir, se ki le sif de kontaminasion ki vinn prouve ki nou kapav bouz ver sa deziem faz de reouvertir. Li pa korek ki nou vinn dir sertenn kiksoz, parski sinon nou pa ti pou kapav reouver si le to de kontaminasion li ti elve dan le pei pandan enn sertenn nonb de zour, right? Nou'nn trouve ki le nonb de ka, parski get sa, ena bann kourb ki fer, ki travay. Me kan nou trouve ki nou pe desann boukou pli ba ke lakourb ki ti'nn travay, ki nou ti expect, be lerla nou kapav pran sertenn desizion. E dernierman, pou reponn a seki sa misie la inn dir lor bann dimoun ki'nn malad, bann dimoun ki'nn desede, mwa, mo panse, nou bizin kapav fer nou servis de sante enn sertenn konfians a sa nivo la. Me selman kot nou ena de dout, me se poukwa inn met enn lanket. Les lanket la fer, li a vinn dir sertenn kiksoz. C'était bien Jérôme de Port-Louis. Maintenant, nou al an direksion de Vacoas. Nou ena misie Apadou avek nou. Apadou, bonswar. Bonswar. Nou ekout ou, Apadou. Wi, bonswar. Bonswar tou bann dimoun ki lor plato, tou bann invite ki lor plato. Mwa, mo kestion se apropo maryaz sivil, nou inn koz sa lor televizion yer, kapav fer maryaz sivil. Wi. Me ki ena apropo maryaz relizion? Konbien dimoun ki nou bizin aksepte pou fer maryaz relizion? E deziem kestion, inn mete lor televizion ki bann dimoun anba 18 an pa sorti. Wi. E deziem zafer, bann dimoun la, bann dimoun aze, pa sorti ankor. Kan nou dir dimoun aze, li lor ki laz ki li monte, sa? Dakor. Mersi pou kestion. Donk, wi. Non, premierman, mo panse li kler. Nou pe koz zis maryaz sivil. Wi. Hein, mo dir misie Apadou, se zis maryaz sivil, e sa osi selman a leta sivil nou pe dir la, hein. Li kler sa, hein. Maryaz relizie, wi, wi, non, maryaz sivil nou pe dir la, hein. Sa, e deziem, kan li Avek enn maximum de 10 personn. Wi, avek enn maximum de 10 personn, hein, pa plis ke sa. Donk, pa gagn drwa selebre okenn maryaz relizie. Wi, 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 wi. Deziem, pou le personn mwin de 18 an e lao 65. E lao, right, il est recommandé. Si enn dimoun bizin sorti, li bizin sorti, me si li pa bizin sorti, li pa bizin sorti. Mintnan, right, le personn aze, get sa, enn dimoun, anou dir, li al a la retret, anou dir a 60 an, ena al a 65 an, nou pran li apartir de sa laz la. Me selman si enn dimoun, li santi li ki li pa bizin sorti, li pa sorti. Ce sont des recommandations. Alor mwa, mo les a sa bann personn la la desizion, gete, les recommandations sont là. Kot pa bizin sorti, pa bizin sorti. Pena okenn interdiksion pou bann mwins ki 18 an, pena okenn interdiksion pou bann plis ki 60 an, me selman il est recommandé de sortir inikman kan ena bezwin. Wi. Parski la, nou tou ti dan enn period de konfinnman, pa ti kapav sorti, me la, il est recommandé. Si zot pa bizin sorti, zot pa sorti. Nou al an direksion de Flacq, nou ena Réaz avek nou. Réaz, bonswar. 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 Wi. Bonswar, misie minis. Bonswar, Réaz. Bonswar plato e tou bann oditer. Mwa, mo pou explik mwa lor lie kilt. Savedir, mwa, seki mo le dir, nou dan ler lapriyer la partou. Mwa, seki mo ti pou dir, nou Premie Minis, tou la alekout, tou travay pe fer normal, bien, nou bien satisfe. Me mo ti a kontan nou Premie Minis ekout nou. Parski ena boukou bann fet, pa'nn resi mem ale. Li ti bizin larg bann lie kilt la, kouma dir, tou so legliz, so tanp tamoul, so partou kot ena bann ti mandil, si vwala, e nou moske. Li ti bizin larg sa tou, me li pa larg li kouma li abitie, parski nou, mwa, seki mo pe aprann, nou bizin mask, sanitizer, nou bizin social distancing. Inn fini dir. La, li pe larg, kouma, taler mo ekout zot, kouma bann sipermarse, pou ena boukou dimoun. Tandi ki la, nou bann lie, sa, sakenn nou pou fini pran nou responsabilite. Si nou trouve nou dimoun ti pe rant 100 dimoun, nou pou dir bann la, nou pou met nou social distancing, nou ena zis 25 pou rant dan nou tanp. Nou rant zis 25. Aster bann fami la osi, zot gagn lokazion pou al priye, parski nou pe al priye la, nou. Okontrer, kan nou pe priye, nou pe dir, malad la, al pli vit. Sa enn pli soz ki vaksin, sa. Mersi boukou, Réaz. Akoz sa, mo pe dir, si kapav fer enn zafer pou nou. Wi, nou les le minis, donn nou, les nou al fer nou lapriyer. Si nou bizin social distancing, nou pou fer, nou konpran, nou bann lepep, nou konpran, aster nou pa pou regret gagn problem ankor. Nou les le minis reponn, donk Réaz pe demann. Wi, les mo reponn a Réaz, hein, parski nou dan deziem faz de reouvertir. Pou ena enn lot faz ki pou vini. Le gouvernman, li pe etidie. Si gouvernman inn pran sa desizion pou bann lie de priyer res ferme, li kone kifer li'nn pran sa desizion pou bann lie de priyer res ferme. Nou konpran ki parfwa li pa evidan, hein. Ena bann dimoun ki'nn travers sa period de karem la, zot bizin res lakaz, ena bann lezot dimoun ki dan enn period de karem. Li pa evidan, hein, li pa evidan, li difisil sa. Me selman, nou bizin pridan dan bann desizion ki nou pran. Lie de kilt, li rasanble boukou dimoun, right? E li pou difisil pou kontrole. Se poukwa ki gouvernman inn pran sa desizion la. Si mo ti kapav dir enn zafer, sur le plan personnel, mo dir sa. Mo isi, mo kontan Bondie. Mo isi, mo fer lapriyer. Lakaz mem nou kapav fer lapriyer pandan enn serten tan, ziska ki nou reouver bann lie de kilt. Lerla nou kapav al dan bann landrwa kot nou abitie ale normalman. Me selman, toutan gardan bann zes baryer. Nou al an direksion de Plaine des Papayes, nou ena Dip avek nou. Dip, bonswar. Bonswar, Radio Plus. Bonswar. Bonswar, les invités. Wi, nou ekout ou kestion. Wi. Mo kestion li bien sinp. Kouma ou kone sa inn koumanse an mars dan fami Ganga, dan lapriyer. Wi. Ek mwa, touletan, mo'nn dir, gouvernman fotif. Aster mo dir kouma gouvernman fotif. La ou ena dimoun dan karantenn, ena dimoun ki pozitif, zot pe sorti. Ler zot sorti, gouvernman bizin fer enn swivi avek zot pandan enn mwa, enn mwa edmi, pou make sure kapav enn de finn sape, samem ki finn ariv Curepipe, kapav enn de finn sape, e ki ena bann delegasion Lenn ki ti vini, zot pa'nn fer karantenn. Se pou sa ki mo pe dir, mo pe kontign dir, ki se neglizans gouvernman depi premie faz ki ti vini, ek la mintnan. Ek mo pe dir, misie minis la, ekout mwa bien, tou sa bann dimoun ki pe sot dan karantenn, ek dimoun ki pozitif, zot negatif, ou bizin fer enn swivi, ek tou bann etranze, si pou ouver frontier, zot pou al dan karantenn, ek ler zot sorti, kan enn Morisien, bizin fer enn swivi omwin 2 mwa. Se sa neglizans gouvernman ki arive. Mersi bien. Ok, mersi boukou, Dip. Dip. Donk, Joël Gingras. Wi, mersi pou lakestion, Dip, ankor enn fwa. Se sa, parfwa, nou ena laliberte dexpresion. Se sa, parfwa, kan bann oditer intervenir, Dip, mo konn li, abitie intervenir, nou amenn konfizion dan lespri de bann dimoun. Sa swivi ki li pe dir la, ena sa dan le protokol, enn swivi. Dezieman, li melanz lot zafer. Li dir dan Curepipe ti gagn enn ka, avan li ti koz lafami Ganga, apre li dir dan Curepipe inn gagn ka, apre delegasion. Fode pa nou melanz tou bann zafer ansam. Lerla li vreman, dimoun ki pena tou lezinformasion, zot krwar dan sertenn kiksoz. Alor, li pa korek ki nou al anbrouye lespri de lapopilasion. Mintnan, li dir gouvernman inn fote. Me li pa kapav fer enn deklarasion vag koumsa. Nou bizin ase presi kan nou dir sertenn kiksoz. Li pe koz par rapor a bann swivi, kan bann dimoun sorti de karantenn, enn dimoun pozitif, li vinn negatif, apre li sorti dan karantenn, donk, pe dir petet ase. Non, ena enn swivi de 2 mwa, non, ena enn swivi pandan enn sertenn period de tan. Setadir kan li kit lakarantenn, le minister de la Sante fer enn swivi lor lapersonn. Ena enn obligasion de auto-isolation osi, hein. Wi, vwala, vwala. Ena sa. Nou al an direksion de Port-Louis. Nou ena Mitou avek nou. Mitou, bonswar. Bonswar. Wi, nou ekout ou kestion. Bonswar tou zinvite, tou bann oditer Radio Plus. Mo ti interese kone si, avek misie Lesjongard, minis touris, si eski gouvernman pou vinn avek sa formil kot pou demann tou bann touris ki pou vinn Moris enn sertifika vaksinasion. Si o koumansman ou pe ekout misie Lesjongard, li pe zis akiz Morisien. Ofe, nou ti COVID safe, nou. Viris la inn vini. Le problem kouma viris la inn vini, depi plizier fwa, zot inn poze kestion, pasian zero, pasian zero. Ena boukou aktivite ilisit ki fer ant La Réunion ek Moris. Eski zot pa okouran de sa bann zafer ki pase la? Ena bann dimoun ki vini dan karantenn. Eski ena enn bon sekirite dan karantenn ki sir ki zot pa pe avoy zot bann parsel a zot fami? Nou bien kone kouma sistem kolaps dan Moris. Se tou mo kestion. Mo kestion prinsipal se, eski zot pou demann bann touris ki pou vinn Moris enn sertifika vaksinasion letan zot pey zot pasaz mem? Mersi, Jérôme. Non, Mitou, misie Mitou. Misie Mitou. Wi, misie Mitou, pardon. Mitou de Port-Louis. Non, mo ti le reponn a enn zafer ki misie Mitou inn dir ki a okenn moman mo'nn akiz lapopilasion. Fode li kler sa, se poukwa ki mo dir bann linformasion bizin presi. Mo redir, mo salie zefor d'enn gran parti de lapopilasion. Me selman, nou ankor touzour ena bann dimoun ki pa respekte le konsign, e mo lans enn lapel a sa bann dimoun la. Il y a eu, de ma part, lor ou emision, aucune accusation. Sa se enn. Deziem, misie Mitou, li vinn koz bann karantenn e li koz osi enn paspor saniter. Ena enn komite ki'nn met sir pie o nivo de la reouvertir, e se sa komite la ki pou deside evantielman. Nou bizin osi gete de par lemond ki pe pase. Nou pa an izolasion. Kan nou pe dir touris vini, touris, li pa pou dan Moris, li sorti deor, li pe vini. Savedir seki va et aplikab pou touris ki pou vinn dan Moris, Be nou isi, kelkepar, kan nou pou vwayaze, nou pou ale, ena bann kiksoz ki pou aplikab pou nou. Kan pe koz kart vaksinasion, nou kone ki sertin pei kouma Lizrael, par exanp, li aplik enn kart vaksinasion pou so bann prop dimoun. Donk, bann dimoun ki vaksine, zot pou gagn drwa fer sertin aktivite. Eski nou, a Moris, nou pou ariv a sa nivo la, a enn sertin moman? Eski se an refleksion? Be, mo panse wi, ena enn refleksion a sa nivo la. E ena, mo redir ou, bann senario an se ki konsern kouma nou pou evolie dan sa nouvel normalite la, be, nou pou bizin get, premierman, ce qui se fait un peu de par le monde. Apre, nou pou bizin gete dan kontex morisien, be, ki nou kapav met an pratik isi. Donk, savedir, a enn sertin moman, bann dimoun pou fer sertin aktivite, bann dimoun pou bizin vaksine. Mo panse, wi, li pou inportan. Parski, a la fin di zour, ki nou dir? Pou enn dimoun li proteze, li bizin fer lavaksinasion. Me si enn dimoun li fer lavaksinasion, for de seki li fer kom vaksinasion, la, li kapav, on va dire, lib. Mintnan, seki pa'nn fer li, me evantielman, nou a gete. Ok. Evantielman, nou pou gete. Nou al an direksion de Belmore, e la, nou pou retrouv Jérôme. Jérôme, bonswar. Wi, alo? Wi, Jérôme, nou ekout ou kestion. Wi, bonswar, bonswar le minis. Mo bizin dir, premie konfinnman, se konpletman diferan di deziem konfinnman. Premie konfinnman, an lespas d'enn semenn, nou ti fini gagn le pasian zero. Eski Joe Lesjongard kapav dir nou la, nou fer enn interaksion, olie ki mo ekoute, eski nou kone ki sa pasian zero, Joe Lesjongard? Non, me inn fini reponn lor la. Mo'nn reponn lor la, mo'nn dir, hein. Ou ena enn lot kestion, Jérôme? Ale, sa se enn, pankor kone la, hein, nou pe dir contact tracing, tousa. Deziem zafer, nou ti koz, nou bizin ariv 60 % de iminite kolektiv. Nou ankor 12 %, nou pena vaksin. Ti koumans par AstraZeneca, tou dimoun pe rezet AstraZeneca dan lemond antie, pe dir li pa bon. La, nou ariv Sinopharm ki selman servi, Lasinn mem dir ki Sinopharm, li 50 % so lefikasite. Ok? La, nou pe al rod enn lot vaksin pou vinn Pfizer, pou vinn tou zafer. Bien bon. Me n'empêche ki Joe Lesjongard inn dir limem lor sa plato la, ki pena okenn garanti. Me kouma li pe pase? Eski nou pe pey bann la deza pou enn prekomann, nou atann gagne, oubien, hein, ale, eski ou kapav donn mwa 100 000 doz, eski ou kapav donn mwa 100 000 doz? Kouma sa pase? Mersi, mersi Jérôme pou bann kestion, Joe Lesjongard. Wi, mo remersie Jérôme pou so kestion, anfin, enn seri kestion ki li'nn poze, hein, mo redir, pou le pasian zero, nou'nn reponn taler la. Mintnan, nou vinn pou le vaksin. Mo pou dir a lapopilasion, parski Jérôme ki'nn poz sa kestion la, mo redir, se enn lalit mondial pou gagn vaksin. Fode pa lapopilasion krwar ki li telman fasil pou gagn vaksin. Mo pe redir, pe fer vaksin pou de miliar de personn sur laplanet. E parmi, ena bann pei ki pe prodwir sa vaksin la, li pe donn li enn priorite. Mintnan, ou ena, kouma nou dir, bann pei ki regroupe, par exanp, Linion Eropeenn, zot ena sa lafors la. Mo dir Jérôme, ekout seki le direkter de l'Organisation mondiale de la Santé inn dir lor le vaksin. Li dir li desi des grandes puissances de ce monde si bann ti leta pa gagn zot vaksin pou zot kapav vaksinn zot popilasion. Ou realiz ou, dan tousala, nou'nn fini ariv, nou, a 12 % de personn vaksine dan Moris. Omwin nou rekonet lefor ki'nn fer, olie a sak fwa de kritike. Omwin nou rekonet lefor ki'nn fer dan se sans la. E le gouvernman pe travay d'arrache-pied. E mo dir enn soz la, parski kan dimoun intervenir lor ou radio, li bon le kritik, mo dir, parski get sa, ena dimoun kapav kontan Joe Lesjongard, ena dimoun kapav deteste Joe Lesjongard. Me viris la, li pa kone si pa li kontan ou deteste Joe Lesjongard, li. Pou li, tou dimoun egal. Tou dimoun egal. Sa lalit la, nou tou parey. Napa fer sa vinn enn size ki ou a dire, be mwa mo pou gouvernman, mwa mo kont gouvernman. Viris la, li pa vinn, ou a dire, kan nou vini, li infekte zis dimoun gouvernman ou dimoun kont gouvernman. Se pourkwa ki mo redir, le Premie Minis, dan le swa de mo kan li intervenir, enn swa de mo extrememan apropriye. Fode nou konpran sa, se enn lalit pou tout enn popilasion. Set nouvel normalite la, li pou tout lapopilasion de Moris. Kan dimoun perdi plas travay, pa gete si pa dimoun la pe perdi plas travay parski li dan gouvernman oubien li dan lopozision. Alor, ena enn kestion ki revinn souvan, kifer sertin bazar kapav ouver e pa bann lafwar? Wi, lane dernier, se te lamem kestion. Parski kifer, se li vinn lor enn sistem de kontrol. E li vinn lor enn sistem dantre dan enn lafwar ou dan enn bazar. Azordi, la, e li pou vinn o ka par ka. Mo konn bien parski a set epok la, mo ti sur le komite. Dan enn bazar, le kontrol est plus efficace e dan enn bazar, nou pena enn sel port dantre, enn sel port de sorti. Or, sa problem la se poz dan les foires, dan sertin landrwa. Se pourkwa la, dan sa kontex bien presi la, se bann bazar ki pe ouver, se pa bann lafwar. Autre question, c'est par rapport à bann aktivite fizik individiel an plin er. Donk, eski bann spor individiel kom kayak, kitesurf otorize? Non, les plages sont fermées. Nou pa kapav, parski lerla, nou pou fer enn zanr de diskriminasion, li pa korek. Les plages sont fermées pour toute activité. E li bizin kler pou lapopilasion. Kan pou ouver, pou ouver pou tout aktivite. Wi, ena enn kou lor ou minister mem, le minister de Litilite Piblik, avan nou terminn lemision rapidman. Donk, CEB Facilities, se enn konpagni prive ki pe tom sou CEB, ki pe et restriktire. Ki pou ariv bann travayer azordi, zot dan le flou? Eski zot pe gard zot tan de servis? Eski pou ena sanzman dan bann kondision danplwa? Non, mo'nn deza reponn ou enn kestion ki an deor kontex, me selman ou'nn poz mwa lakestion, mo'nn deza reponn dan parlman. Restriktirasion pa vedir ki zot pou ena pert danplwa ou pou ena pert de tan de servis. Fode bann dimoun la res rasire ki bann desizion ki nou pe pran, pran an konsiderasion les travailleurs de cet organisme. Ou ena osi enn bes an se moman du prix de l'huile lourde. Le CEB pe fer boukou de profi. Eski sa pou kapav reperkit lor bann konsomater pou enn bes zeneral dan tarif delektrisite, olie ki depans 5 milion de roupi pou enn fet de fin dane? Mo donn mwa lokazion dir sertin kiksoz lor ou radio. Premierman, tout bes ou os de tarif, apartir de mintnan, li nepli du ressort du CEB. Se la URA ki pran sa desizion la. E URA, kan li pou pran desizion, li pran mintnan plizier fakter an konsiderasion. URA, Utility Regulatory Authority, wi, se linstans regilatris pou tou seki e kouran e evantielman delo, wastewater. Donk la, li fonksionel. Wi, la, li fonksionel. Li pe fer so bann premie pa, kouma nou dir, me li fonksionel. Deziem zafer, an seki konsern labes, mo trouv ou poz bann kestion, me ou omet mansionn bann mezir ki nou'nn pran o nivo du CEB. Wi, be, ou ti kapav mansionn li. Me la, ou ena lokazion. Mo pou dir li, parski bann zefor ki nou'nn fer, se bann zefor extraordiner, hein. Setadir ki nou pou ena preske, anou dir, 75 000 de konsomater du CEB, domestik e petite et moyenne entreprise, ki pa pou pey zot elektrisite pandan se 2 mwa de konfinnman la. Sa se enn. E enn seri de konsomater, setadir omwin 300 000 konsomater ki pou benefisie d'enn bes de 200 roupi pou le mwa de mars e 200 roupi pou le mwa d'avril, e zot pou ena bann fasilite de peyman, zot pa pou ena okenn lamann lor zot faktir delektrisite, e ziska mwa dout, pa pou ena, anou dir, seki nou apel dekonekte zot kouran si zot pa'nn peye. Mintnan, ou'nn poz mwa lakestion pou le bes de tarif, be, mo'nn dir ou, URA, an tan e lie, kan li pou vinn, anou dir, fonksionel a 100 %, li pou ena laresponsabilite pou pran sa desizion la. Donk, li pou okip bann tarif CEB, CWA? Evantielman, CWA e wastewater. Wastewater. Wi. Vwala, nou ariv a lafin de lemision. Mersi a Joe Lesjongard ki ti prezan lor nou plato e finn reponn a bann kestion. Mersi a Patrick, a Marie-Josée, a Joe ki ti a la teknik. A venir, la synthèse de l'information avec Anouk Doukia. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Best wishes from Waz on the occasion of Ramadan. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Bienvenue à CK Clinique Tamarin. Située sur la côte ouest de l'île Maurice, CK Clinique Tamarin regroupe 20 professionnels médicaux et paramédicaux qualifiés et dévoués dans diverses spécialités. Avec son engagement à apporter une expertise médicale dans la région avec l'ouverture de cette nouvelle clinique satellite. Notre établissement de santé pluridisciplinaire a pour vocation d'apporter des soins adaptés qui sont dispensés par nos médecins qualifiés, suivis d'un service de qualité. La clinique propose une panoplie de services tels que les consultations couvrant plusieurs spécialités médicaux, un service imagerie, radiologie et un service de laboratoire à travers sa marque Silab. Pour toute urgence, veuillez contacter notre service d'urgence sur le 118. Nous sommes ouverts 7 jours sur 7, de 8 heures à 20 heures. Soutenue par deux principaux hôpitaux de santé privés de l'île Maurice, la clinique d'Arnay et Wellkin Hospital, CK Mauritius Limited réitère son engagement à fournir les meilleures solutions de santé à la population et étend ainsi ses services dans la région ouest du pays. CK Clinique Tamarin, plus proche de vous pour mieux vous servir. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis. Découvrez un nouveau meal spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo meal spread, mil fwa sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Vadilal की तरफ से पूरे दिल की गहराइयों से रमज़ान करीम मुबारक।